Naga Business and Solution, ami aji ahi kena ase, ami khan etu mati tu kote ase koile tu Kato village te ahi kena ase. Around 30,247 square feet. Aro mati tu etu ase de. Etu road facing tu etu Kato village main area te ase. Etu thik etu aam ghas tate ekta phator lagai kena ase na. Tu etu jaga para loi kena bike thaka tak tu 109 feet. Back side te bi 109, front side te bi 109. Aro east te, right side te 293. Aro bike thaka para loi kena lamba phale jaise koile tu 262. Left right te 293, 262. Aro road touch tu 109, aro back side te 109 feet. Aro etu kote ase koile tu Kato village te ahe. Aro etu tu Kato village tu Khubra town etu lote boundary sharing ase under Niuland district. Four lane para eta ahe bole tu around 8-9 kilometers ase. Aro Dimapur railway station para eta ahe bole tu around 13 to 14 kilometers hobo. Four lane la rasta para ahe tu. Tu etu tamul khan lagai kena ase, empty plot ase, land filling nai, up mati ase. Aro tamul ghas bi around 300 ghas nishina lagai ase, hoile bi kunba morise, kunba zinda ase. Aro 5 years plus ase tamul ghas tu. Aro 6 years, 7 years piche te tu tamul tu gudi dhora shuru hoi jabo. Ajikali tamul bi, betel nut bi ekta ghas te harvest bhal hoise koile tu 1000 to 1500 tu pai jai malik. Tu tate kam se kam 100 hoile bi every year apni harvest 50,000 to 1 lakh tu harvest kuribole pabo. Aru etu bamboo thaka jaga te bi tate ekta rasta approach road thakibo koi kena enka huni ase. Community, etu bosti la approach road na. Aru etu Kato village te ase. Etu lump sum pra 20 lakhs rupees pra dibo. Apni khan jodi interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu tu village patta under te ahibo. Any tribe can buy it. Aru shanti jaga ase. Aru environment bi bishi bhal ase. Apni khan farming khan bi kuribole paribo ete. Aru etu 2 bigha opor ase toh, 30,247 square feet ase. Toh 1 bigha te 14,400 ase, etu 2 bigha opor ase. Toh etu 30,247 square feet ase total te. Toh left te moi kobo 262, right side te etu post thaka phale 293. Aru road touch tu 109, aru etu bamboo thaka jaga te 109. Toh etu aru ekbar dal di ase. Etu Kato village, aru Khuboto town tu etu kote ase koile tu etu Niuland under te ahe, Niuland district te. Aru etu tu four lane pra ete ahe koile tu 8-9 kilometers nishina hobo. Tu etu ase. Tu aru etu mati dal di ase de, 20 lakhs rupees negotiable, fix tu nohoi de. Hoile bi slightly negotiable ase. Apni khan jodi interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru kina time te bi etu village council patta ki ki ase etu khan tu ami khan apni khan ke guide kuri dibo. Aru etu area te tu bosti bosti phale tu bishi bhag tu communitize, ne maximum rural area te tu bosti bosti te tu communitize hoi jaise. To electric bill apni kiman kiman cholai le bi, motor sotor pani cholai le bi, 200, 250, 150 enka gire. To etu apni khan tension lobole kam nai, prepaid meter system nohoi. Aru etu shanti colony manu khan bi bishi, village manu khan bi bhal ase. Etu Kato village ase na. Aru gaonbura khan bi bhal ase, church manu khan bi bhal ase, tribes, any tribes can buy it. Aru dangor dangor VIP khan bi sob manu, bishi manu kini kena ase mati. Ete para Khuboto town te bi ulabole pare rasta. Aru ete para Khuboto town bi ulabole pare. Tata duita ta aha ja kuribole paribo naki, 17 feet. Aru ephale tu kun bi kun la mati chor nokore. Sob boundary thik thak ase. Aru manu khan bi sociable ase. Aru Isor jana manu khan bi ase sob. Aru tension nai. Dukh sukh te bi ekjon ekjon ke modot bachi kore. To apni khan jodi interested thakile tu ami khan ke hesitate nokori na call kuribi. Apni khan ke mati dekhai dibo. Aru etu kini kena aram para shanti para bohibi. Back side te apni khan ghor front side te banai kena back side te farming khan, guru khan, fishery bi ekta khundi kena sabji khotom hoile tu mas mari kena, mas pali kena, mas mari kena khabole paribo. Aru guru khan palibi. Aru side side te etu limbu ghas nohole tu lime ghas dali kena lime ghas ekta te kom se kom 10,000 tu pai jai ajikali fruit olaise koile tu. Aru narkol ghas khan bi lagabole paribo. Narkol ghas tu etu hybrid khan tu 1000 rupees te pai jai, aru harvest time te tu 3000 to 5000 tu apni khan generate kuribole paribo. To kam se kam 50 to 100 ghas tu lagabole paribo side side te na narkol ghas. To etu ase. Tamul tu already ase. To apni khan tamul bi faida hobo. To etu 5 years plus ase tamul na. To etu ase. To apni khan jodi interested thakile to ami khan ke contact kuribi. Ami khan la YouTube channel te jai kena alag alag budget bi pai jabo. Like, subscribe kuri di kena apni khan jodi apni khan la preference hisab te napaise koile ami khan ke call kuribi. Ami khan apni khan ke WhatsApp te pathai dibo. Time save kuribole enka kurina apni khan mati, genuine mati pai jabo ami khan te. Hera peri ulta polta la mati nadibo. Loa time te bi guide kuribo. Kinka kuribo lage, process kuribo lage, sob etu aunty la mati ase, apni khan negotiate kuri kena etu lobole paribo. Etu genuine mati ase, etu fix nohoi de, 20 lakhs rupees reasonable ase ek kisim te toh, reasonable para dia ase. Aru etu main bosti te ase. So thank you so much, Naga Business and Solution. And thank you so much for the support, for the love, and for your kindness. Aru ami khan ke trust kora nishina aru apni khan like, subscribe aru share kori dibo kena aru ekbar dali ase. Thank you.